Wel, Mari, dyma ni yn Lansiad Wal. Dyn ni ddim yng Nghaerdydd, dyw Heather Jones ddim yn canu, ond o leia i ni'n gallu cyfathrebu'n ddigidol a mae'r croeso'n gynnes iawn i unrhyw un sydd eisiau gwrando ar y sgwrs fach hon. Dwi wedi rhoi ar y clawr cynnil meisdrolgar a chwbl wreiddiol, ac ar y cefn mae Emyr Lewis yn dweud sinister o ddiniwed, anghynnes o agos atoch, arteithiol o ddarllenadwy. Ond fe gyflwynes di hwn ar gyfer y fedalryddiaeth yn Steddfod Llynedd, testyn oedd cylchoedd. O bryd ath y syniad? Wel, mae'n mynd nôl rhyw 2-3 blynedd yn ôl pan nes i efo yn ffrindiau ni, Sian Hwbier, i Wyligelli. Ac digwydd mynd i sesiwn, oherwydd bod pob sesiwn arall, o'n i'n rhy hwyr i brynu tocyn, a mynd i sesiwn, do'n i ddim wedi bwriadu mynd iddi, a sesiwn oedd hon ar ddreinogod. Ac ti'n nabod fi'n eitha da, Mererid, sgennai ddim diddordeb ysol mewn dreinogod. Ond byrdwn y darlith yma oedd y ffordd rydyn ni'n adeiladu waliau a ffensys yn ein gerddi, a chanlyniad hynny wedyn ydy bod y dreinog druan yn methu paru, yn methu cael bwyd i'w deulu, a bod y ffordd tiriogaethol da ni'n byw yn amharu ar y dreinog. Ac wrth gwrs mae hwnna'n ymestyn wedyn o'n i'n meddwl i sut ydyn ni fel pobl yn byw ac yn trin yn gilydd. Ac wrth i ni adeiladu'r waliau a'r ffensys yma, mae'n tiriogaethau ni mynd yn llai ac yn llai, ac mae'n problemau ni, dwi'n meddwl, yn mynd yn fwy ac yn fwy. Felly, o'r ddarlith bach yna, doedd gennai ddim bwriad mynd iddi, doth y syniad y bod yn onest. Oes dim llawer o sôn am ddreinogod yn hon fel dwi'n cofio? Ta waith yn sôn am ddreinogod. Un beth sydd yn gwbl drawiadol yw diwyg y nofel. Mae'n dechrau gyda sgrifen fawr iawn, ac yn fuan mae'r sgrifen yn mynd yn llai ac yn llai, a wedyn dod nôl tua'r diwedd i'r geiriau mawr iawn. Efer diwyg nath esgor te rhywfaint ar y dweud, neu'r dweud ar y diwyg? Gwed rhywbeth am hwnna? Wel, o'n i'n gwybod beth y stori, beth o'n i ddim yn gwybod o sut o'n i'n mynd i deud ti. Achos fel o'n i'n trio i sgwennu hi, doedd arddull gonfensiynol arferol sgwennu nofel, ddim am ryw reswm, allan deitha chdi pam, ond oedd o jyst ddim yn gweithio. Oedd y llais ddim yn iawn rwsyd neu gilydd. Ac o'n i'n cyrraedd rhyw wal os lici di, o'n i'n gwybod sut o'n i'n mynd i drosglwyddo'r stori yma mewn ffordd effeithiol. A felly be nes i eistedd wrth y ddesg yn fan hyn a dechrau wneud nodiadau. A nodiadau tebyg iawn o'n i'n meddwl, reit, pwy di'r cymeriadau? So, o'n i'n sgwennu dyma Sian, dyma Simon Caltenbach, y cymydog, dyma'r wal, a fel o'n i'n sgwennu'r nodiadau yma, mi ddoth na ryw adlais o lyfrau dysgu darllen Lady Bird, a nes i feddwl, sa hwn yn ryw ymarfer bach diddorol i drio sgwennu stori yn yr arddull ailadroddus yma. A wrth gwrs, ar un olwg, dwi'n torri bob un rheol o ran, ti'n cael yr canllawiau mae beidio ailadrodd pan bod ti'n sgwennu, ond i bai bod chdi'n neud rhyw bwynt penodol. Ond mi nes i ddechrau mwynhau sgwennu'r arddull yma, achos oedd o'n rhyddhau rhywun ar un olwg i beidio gorau poeni am fod yn ddisgrifiadol neu'n flodeuog, ac oedd o'n galluogi fi ar un olwg i sefyll yn ôl hefyd o'r cymeriad Sian a beth sy'n digwydd iddi hi. Ac felly o fanna, ddoth y syniad arbrawf o os lici di. Ie, wel dyna beth yw'r arbrofol mae'n siŵr sy'n gan Emyr Lewis. Mae'n arbrofol o rannu seirniaeth, mae hwnna'n sicr. Ond i ni'n dwy, o'r oedran yr un ni, ac o'r cyfnod na, unrhyw un oedd yn dysgu darllen nôl yn y 60au, bydden nhw'n gyfarwydd â hwn. Oes na elfennau hunan gofiannol felly yn y nofel, achos mae'n sicr yn atgoffa fi o gyfnod plentyndod oedd yn gyfarwydd i ti a finne. So ni'n galw hi'n hunan gofiannol, achos dwi'n gobeithio bod yn magwrfa fi dipyn hapusach na magwrfa a phlentyndod Sian yn y nofel. Ond mi nes i'n sicr dynnu oddi ar atgofion y cyfnod yna, a hefyd atgofion o fyw yng Nghaerdydd, cael fy magu yng Nghaerdydd fel plentyn. A ti'n bod, o'n a lot o bethau, o'n i fatha bod fi'n trio mynd adre yn sgwennu hon, felly falle bod na ambell i elfen hunan gofiannol yn hynny o beth. A be o'n i'n teimlo hefyd oedd, ti'n meddwl, pan ti wedi colli dy rieni, does gen ti ddim
fatha reference point. Pan wyt ti'n trio cofio rhyw atgofion plentyndod, dydyn nhw yna i gadarnhau os ydy dy atgofion di'n gywir yn beidio. Ac felly, mae yna lot o ryw gwestiynau bach, pan ti'n edrych yn ôl ar dy blentyndod, mae ychydig bach fatha gyrru drwy'r glaw a'r weipers ddim yn gweithio. Ti'n cweit yn gallu gweld y llun o ti'n trio i weld. Ac un o'r cwestiynau swn i'n licio holi fy rhieni, tas nhw'n yn fyw, ydy pam nag oedden ni'n cael chwarae efo plant dros nesa. Ac achos oedd na 4 yn byw dros nesa. Ac dwi'n mynd i'n gwybod be ydy henwe nhw. Ac am ryw reswm, doedden ni ddim yn cael chwarae efo nhw, a mae hwnna'n peri rhyw ddirgelwch. Paid dweud gormod, paid dyrgelu gormod nawr. Ond mae rhyw bethau bach fel yna oedd yn neud fi fod eisiau gwybod, ac wrth gwrs dyna mae Sian yn y nofel yn neud, ydy trio ateb rhyw gwestiynau a rhyw ddirgelion. A mae'r gymdogion, fel ti'n awgrymu yn barod, a'r holl syniad o gymdogaeth yn un bwysig iawn. Wel, bydd y darllenydd ar y frys yn dilyn trwydd y stori. Sian, fel ti wedi sôn yn barod yn mynd drwy rhyw fath o writer's block. Nes yn y diwedd, yn ei geiriau hi, dyma dwi wrth y modd efo hwn, mae'n dweud, mae'r gorffennol yn teimlo mor agos heno, mae hiraeth yn gweld ei gyfle. A wedyn, mae'n dechrau beichio crio. Ac wedyn yn sylwi bod yna law mawr tu allan. Eto, dwi ddim eisiau datgelu rhywbeth. Felly dyna'n fras, falle, trwydd y stori. Ond mae yna lawer iawn o ddyfnder i gymaint o wahanol bethau, enw'r ci er enghraifft. A rhyw bethau bach fel hyn. Sonia rhywbeth am hwnna? Wel, nes i benderfynu efo'r cymydog er enghraifft. Mae hwn eto mynd nôl i'r ardal lle ges i mag yng Nghaerdydd, achos oedd hi'n ardal lle oedd yna lot o iddewon, a hynny oherwydd bod yna syndagog ar ben yr allt. Ac felly, o'n i'n meddwl am hynny ac yn meddwl, nid bod yna broblem, o gwybod rhyngthon ni ar gymuned Iddewig ar y pryd, ond doedd yn llwybrau ni ddim yn croesi mewn unrhyw ffordd. Ac unwaith eto, fatha'r plant ma o'n i ddim yn cael chwarae efo nhw, yr elfen yma o ni a nhw. A dwi'n meddwl, mae o dyna lle dawth y syniad bod y cymydog yn y stori hon ag enw Iddewig, a wedyn hynny di, mae fyny'r darllenydd os dyn nhw eisiau gweld arwydd o cad i hynny a'i peidio. Ond wrth gwrs i mi, o'n i'n meddwl am Gaza a Palestina, ac mae o'n eitha ironig heddiw yn y cyfnod dyrys mae da ni'n byw yn efo efo'r feirws yma. Da chi'n gweld, da ni gyd yn tai yn hunain, fel hyn maen nhw'n Gaza drwy'r amser. Ond beth bynnag, dydy hwn i gyd ddim yn dod mewn i'r stori, ond nes i ddewis enw Iddewig, Simon Calton bach i'r cymydog. Ac wedyn wrth gwrs o gen efo gi, a doedd enw fatha Mott neu Pero, ddim cweit yn mynd efo Simon Calton bach. Felly nes i chydig bach o waith ymchwil i weld be fysa enw ci gan rhywun o'r gymuned Iddewig, a ffindio mai Babca oedd yr enw yna, a bod yr enw yna, neu'r math yna o gi, mae'n debyg, yn gi tiriogaethol iawn. A wedyn oedd hwnna'n ychwanegu rhyw haen bach arall. Mae yna heined i ria, mae'n werth tyrchu amdanyn nhw, fel y dreinog bach drian, mae'n debyg. Mae gan bob stori, wrth gwrs, uchafbwynt, a mae nofel, fel arfer, a mwy nag un uchafbwynt, neu trobwynt, falle dyn ni'n dweud, nid uchafbwynt. Dweud rhywbeth am drobwyntiau y nofel hon, achos mae mwy nag un, fysa ni'n meddwl. Oes, mae yna un mawr iawn yna i ddim datgelu hwnnw, rhag rhoi spoilers i bwy bynnag fydd yn darllen hon. Ond oes, mae yna sawl trobwynt yn mywyd Sian. Un ohonyn nhw falle ydy pan mae yna gymydog newydd yn dod i'r stryd ac merch o'r enw Rosie. Ac mae'n dod yn ffrindiau mawr efo Sian, achos mae Sian, mae'n cael ei bwlio yn yr ysgol ag ati, ond mae'n ffindio enaid hoff gytun yn Rosie. A mae Rosie, mae mewn caderolwyn, a wrth gwrs o edrych yn ôl i gyfnod y 60au a'r 70au, mi roedd y busnes yma'r thalidomide, a dyna di Rosie, di plentyn babi gafodd ei geni'n thalidomide. So, mae'n meddwl am gyfnod pan oedd yn mamen i'n feichiog, yr adeg honno, so oedd ti'n dioddau efo salwch boreol tra ddech chi'n feichiog, mi roedd na opsiwn i gymryd y tabledi gwrth salwch yma, y tabledi thalidomide.
A wrth gwrs, canlyniad erchill hynny oedd bod y plant bach yma'n cael ei geni heb goesau, heb freichiau, a bob math o ryw anffurfiadau eraill ar eu cyrff bach nhw. Ac felly, mae hwn hefyd yn rhan o'r cyfnod y 70au a'r elfen yma bod cynifer o'r cymeriadau yn y nofel ar y cyrion. A'r trobwynt i Sian, dwi'n meddwl, o ymwneud efo Rosie ydy gweld sut mae ffrindiau gwahanol yn gallu dysgu gymaint o'i gilydd. Mae Rosie yn cyflwyno Sian i forladron Saesneg yma. Sian yn cyflwyno Rosie i Barti Ddu a Ti Llew Jones. Ac o edrych yn ôl, pan mae Sian yn oedolyn yn edrych yn ôl ar y cyfeillgarwch yma, mae'n canu rhyw glychau ynddi hi sy'n gwneud iddi hithau hefyd fynd i ymchwilio yn hanes i theulu hi. Wel reit, fel ti wedi sôn, i ni'n cynnal y sgwrs hon mewn cyfnod helbulus a dweud y lleia. Ni'n darlledu, dim darlledu wrth bod yna alwch i fe recordio hwn ar ddydd Mawrth dronnodd yr rhoswch getre mawr. Ond dwi'n gwybod pam dyle pobl ddarllen y nofel, achos dwi wedi cael y fraint o'i darllen ni, heb sbwylo'r antur. Sut wyt ti'n gweld y gwaith yn berthnasol un dyddiau corona ni? Wel, pan o'n i'n sgwennu, hwn wrth gwrs, oedden ni'n nghanol holl helynt Brexit, a mae yna rhywfaint o hynny'n cael ei adlewyrchu yn y stori o ran mae Sian yn hogan bach yn y cyfnod lle oedden ni'n ymuno efo'r EEC, er enghraifft, a rwan wrth gwrs, da ni wedi gadael yn anffodus. A wedyn mae yna sawl elfen arall, mae yna elfen ecolegol i'r stori hefyd, a mae hwnna i fi yn dyddiau dyrus ni heddiw yn eitha diddorol o ran pam bod yr pandemics yma yn dod yn fwy cyson, fel yma stormydd a tywydd eithafol yn bethau sydd yn dod yn fwy cyson. Ac un peth am y coronavirus felltith yma ydy, does gennym fo ddim ffiniau na waliau. Diolch ots be di dy statws di, faint o arian sgyn ti, faint o bwer sgyn ti, diolch ots gen y coronavirus. Mae'n neitho ddewis unrhyw un ar ei fympwy hun mewn ffordd. A hynny di, mae'r holl beth sy'n digwydd yn cwmpas ni'n hunllefus ar y funud, dydy, ond mi rydyn ni gyd yn hwn efo'n gilydd, a mae o'n mynd nôl at elfen yn y stori Wal, sef yr elfen yma o ni a nhw. Ac efo'r coronavirus, does na ddim ni a nhw, dim ond ni i gyd sy'n rhan o hwn, a mae o ryw fallen yn hatgoffa ni, mae dyn yw dyn ar bob cyfandir, da ni gyd un byd yda ni yn cwffio'r yr gelyn anweledig yma. A falle, dwi'n yn gwybod, bod y coronavirus yma os daw daioni ohono fo, a dwi'n siŵr daw na daioni o sefyllfa mor arswydus. Falle gobeithio mae un o'r pethau ddaw o hynny ydy yn bod ni yn dysgu godi pontydd yn hytrach na chodi waliau. Gwych, Mari. Wel, mae yna rhywbeth arall sy'n angen wneud yn y cyfnod yma, cael deunydd da i'w ddarllen, gallai argymell hwn. Dwi'n gwybod beth dyn ni ddim wedi trefnu, yw sut mae bobl fod i fynd ati nawr i gael y llyfr, ond dwi'n credu bydd wasg y Lolfa yn rhoi'r wybodaeth hwnna mas yn sownd wrth y sgwrs hon. Dwi'n iawn, Mari? Dwi'n meddwl bod y Lolfa yn parhau i drio ymateb i archebion ar-lein, a mae rai mi ddiolch hefyd i'r Lolfa am ymateb i yr hyn o'n i eisiau efo'r llyfr yma, enghraifft y clawr caled a'r papur y tudalennau chydig bach mwy trwchus na'r arfer mwyn rhoi rhyw adlais o'r llyfrau Lady Bird y Salwm, ac yn arbennig diolch i Margaret Tudur fy ngolygydd i am liwio'r gyfrol drwy'r wasg. O, diolch, a diolch i ti, ewch ati, prynwch y nofel, mwynhewch a chadwch yn iach a llon. Mae Waldo yn gorfod yn mewn i bopeth, Mari. Dwi eisiau gorffen, dwi'n atgoffa ni. Gobaith fo'n meistr, rhoi amser i ni'n was. Newch yn fawr o'r amser hwn. Diolch, Mererid. Diolch i ti.